Хос эбээм Иванова Мария Дмитриевна, таптал аатам Моруоһа. Бэс ыйын 12 күнүгэр 1929 сыллаахха Хочо улууһун Тойбохой нэһилиэгигэр Быыра күөлүгэр колхозтаах дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Эбээм 12 саастааҕар ыарыһах ийэтинээн уонна 2 саастаах балта Катялыын тулаайах хаалбыта. Эбээм кырачаан Моруоһа муруку, тииҥ хаһаастарын суоллаан, сыралаһан, бурдук туорааҕын хомуйан дьонун аһатара. Кырачаан, 12 саастаах кыысчаан улахан киһи кэккэтигэр киирэн ирдэнэр үлэни барытын толороро. Ол курдук, түөрт кылаас үөрэхтээх буолан, сэрии кэмигэр колхуоһугар өссө учуотчуттаабыта, улахан дьонтон хаалсыбакка фроҥҥа анаан үтүлүк, кээнчэ тиксэн көмөлөспүт. Оонньоммотох оҕо саастаах сэрии кэмин оҕолоро ити мин эбээм курдук бары күүстээх үлэҕэ, барыта кыайыы иһин, барыта фроҥҥа диэнинэн тоҥору хааһары, итиини-буһууну туораан, аччыктааһыны кыайан, кырдьыга да дьоруойдуу үлэлээбиттэр. Олох ыарын, харах уутун эрдээхтик тулуйбуттар. Эбэм Иванова Мария Дмитриевна тоҕуһун сааһыгар диэри ырыа, частушка бөҕөтүн ыллаан Тойбохойун дьонун-сэргэтин үөрдэрэ. Сиэннэрин, хос сиэннэрин, хос-хос сиэннэрин көрсүбүт толору дьоллоох олоҕу олорон ааспыта. Эбээбит үтүө аата, киһилии, дьоруойдуу олоҕо биһиэхэ өлбөт өйдөбүл. Тиийдилэр эн ырыаҥ тыллара, анаабыт хоһоонуҥ алгыстаах тыллара, арҕааҥҥы фроҥҥа тиийдилэр. Хоһооҥҥор холбоһон куйаарым тыаллара хоспоҕум иһигэр киирдэ. Аҕалла эн ырыаҥ алаастан, алартан ача күөх минньигэс сыттарын. Иһиттим, иһиттим, эйэҕэс ырыаттан этигэн хоммут тыастарын. Санатта эн ырыаҥ сайсары хонуутун, сахалыы ырыабыт кэрэтин. Кыргыһар сэриибит кыайыытын, хотуутун, кыраайбыт кынаттыыр үлэтин. Истинник эрэнэн этэрбит туолуоҕа, эргиллэн кэлиэхпит кыайбыттар. Оччоҕо көрсүөхпүт ол кыайыы ыһыаҕар охсуһуу тойугун туойбуттар. Түүннэри тохтообот түптэлэ сытыһыы, түгэн суох элбэҕи этэргэ. Күдэрик тумаҥҥа күүркэйдэ кыргыһыы, көҥүллээ бу манан бүтэргэ.